Grammatica Latina in Dialogum Redacta. Sententia hypothetica per secunda. Sententia potentialis. Claudius. Secundum sententiae potentiales. Cum conditio significat actionem quae reo era non existit, sed fieri potest, sequitur in utraque sententia conjunctius praesenti vel perfecti, conjunctius potentialis. Si en in conditio incerta est, consecutionem quoque incerta esse, exe intellegitur. Magister. Attamen indicat ius consecutionis hauduraro invenitur. Quid igitur interest inter si veniat, nemo eum recipiat, et si veniat, nemo eum recipiat? Claudius. Illud significat si veniat, quod dubiumst, firi potest ut nemo eum recipiat. Hoc, si veniat, quod dubiumst, nemo, quod pro certo affirmo, eum recipiet. Ut apud Ciceronem invenio, si ridere concessum sit, quod dubiumst, vituperatur tamen cacinatio, pro certo. Et apud Titum Livium, si victor Hannibal de urbe pergat, quod aduc dubiumst, te consulem ex Africa arcessemus, pro certo. At Cicero. Si Scipionis de siderio memo eri negem, mentiar. Conjunctivus potentialis. Imprudensim si conditiones tuas accipiam. Si quis eius modirem exegerit, impudentem eum dixeris. Stultus sim si verbis tuis fidem habeam. Cicero. Si quis Deus mihi largiatur ut ex hac aetate repueraskam et incunis vagiam, valde recusem. Magister. Si, vel, ut si, cum conjunctivo praesentis vel perfecti, imprimis ultimur cum exemplum fictum rei quae firi potest, ad probandum aliquid proferatur, affer exempla. Claudius. Cicero. Si sciris aspidem culte laterus piam, improbe feceris nisi monuris altrum ne assideat. Idem. Si amicus moriens rogaurit ut hereditatem redda suae filiae, nec usquait scripserit, nec coiquam dixerit, quid facies? Cicero. Si gladium quis apote sana mente deposurit, repetat insaniens, reddere peccatum sit, officium non reddere. Si in tabulario tuo antiquam in veneris cartam ab aliquo maiorum tuorum scriptam, quae certiorem te faciat in horto tuo thesaurum es absconditum, non stultum furit eius modi nuntium negligere. Magister, dic reliqua.